male scappa le figatine aspet babbo natale ciccio un sorriso ciao ragazzi c'è nessuno tu aspetta qua francesco guarda credo guarda credo guarda guarda che cazzo mi stasparà a me no vieni qui con me ma dove stava idola? l'ho chiuscato prima io ma aspetta mi sono nascito io ti credo guarda mi stasparà guarda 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 è perso capendo Babbo Natà Ha perso il capito A volte sta a spara Il mestro Frink Non, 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 sta a cadire A presto Ah non mi ha ribalzato il cuore Ciao raga Perché non gli piace la maschera? Saluto Pure miei Grazie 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 Grazie